Matthew chapter number 10 verse number 16. Siyabe isigodukeni. Enhloko verse 16 kunesihloko intshutshiso ezayo. Intshutshiso ezayo. Khona intshutshiso ezayo. uYesu apha uhamba nabafundi bakhe seke bafumene bayi12. Akabaqhathi, akabarobhi. Ubaxelela mhlophe uba kukho intshutshiso ezayo. Amen. Icawe namhlanje zithi uzawuphumelela, uzawumultiplyeka, uzawuthinthini, yonke lo nto le izakwenzeka, but kodwa khona nentshutshiso ezawuba khona. Hallelujah. Hallelujah. uYesu apha xa ufunda from verse 1 lithi iBhayibhile wababiza abafundi bakhe boba yi12. Wabiza uAndrea, wabiza uPetro, wabiza uJohn, wabiza bonke, wabiza uJudas, uThomas, wahlala nabo phansi uYakobo. Lithi iBhayibhile wabanikeza amandla wokuba baphilise, bashumayele. Hallelujah. Wabeseke yabandulula uthethetha ningangeni kwisizwe samaSamariya, niye kwabaJuda. Hallelujah. Now xa sifika ke ngoku verse number 16, sivula indlebe nje kambala abangcwele sihamba 5 minutes emgqibeni. Verse number 16. Niyabona ndinithuma njengegusha phakathi kwengcuka. Ke ngoko yimani nobulumko njengeenyoka, nilulame njengamahobe. Balumkeleni abantu kuba baya kuninikela ezinkundleni. Thandaza ke mem. Baba wethu ongcwele, osinamakhosi, lizwi lakho Thixo wethu onamandla eli. Thetha Thixo wethu ongcwele ngempilo yethu nasekujikeni kwelanga, egameni lenkosi uYesu yaseNazaretha. Thixo wethu onamandla, lona lingamadoda asiqondisayo endleleni. Thixo wethu ongcwele, sincede ngalo ke Thixo wethu nasemini ngoKristu Jesu. Amen. Hallelujah. Now emveni uYesu seke banikezile amandla nobulumko nako konke, because uYesu ebenalo elogunya lokuyenza lonto. Wabe seke yabandulula mabahambe bayoshumayela. Lithi iBhayibhile sisinothi wabe seke yabaxhobisa yokuba nina ndinithuma njengezimvu. Hallelujah. Ndinithuma njengegusha, njengezimvu. Ndinithuma phakathi kwengcuka. Hallelujah. Njengoba niya phakathi kwaba uYesu apha wenza umzekelo, wenzela abantu ubenzela ngezilwanyana. Uyayazi igusha injani, uyayazi imvu injani, futhi uyayiqonda uba bayayiqonda ingcuka injani. Uthi ke nina ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Hallelujah. Ingcuka kamfakakila ifuna ukudla igazi lemvu. Ingcuka injongo yayo kukubulala imvu. Kodwa uYesu kweso simo sonke uthi ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba nina nizawuya nje nibambe igama lam uYesu, nibambe imithetho yam, nizawufikela phakathi kwabantu abangayinanzile loo nto. Ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Hallelujah. Ingcuka ifuna ukuyibulala imvu. Ingcuka ifuna ukuyibona iphila. Ingcuka i-against nemvu. Funda mama, kwenzeke ntoni? Funda. Ke ngoko yimani nobulumko njengeenyoka. Usaqhubeka uYesu ubenzela umzekelo futhi kwangesinye isilwanyana. Uthi nina phakathi kwazo ingcuka yimani nobulumko njengenyoka.
ayihlakaniphani. Hallelujah. Nihlakaniphe njengenyoka. Inyoka. Hallelujah. Hlakaniphe njengenyoka. Inyoka mosi uyibona inyoka mosi. Sake sayizama noDlamini apho. Singabantwana sibancinci siphezulu kwentaba siyoqokelela inkomo. Nongazazi na 12 years nje ngangomhlana. Sadibana nehamba into enkulu engaka. Leli ithe phezulu kwamatshe sathi ngeke. Le nyoka izawuyenza ingxaki le. Izawudla inkomo zasemakhaya masiyibulala. Sibancinci sina 12 years inyoka engangokusuka apho kuya kuba uqili. Wawuthi uba ume ngapho uphethe ilithe. Uyayibetha wawugqibela inhloko ipha ibone seyinyuka ngaphambi kwakho isithi. Lucky nomnye ayibethe kwelaqala uba oyingazange silimaze lo nyoka leyo. Because inyoka into eyiphephisayo inhloko yayo. Ibani nobulumko njengenyoka. Hallelujah. Inyoka kunesizini lapho khona isebuza isikhumba sayo. Inyoka udibana nesikhumba senyoka iqoqela ngaphezulu ihleli pha inyoka isebuzini. Mina ngithi nithuma njengezimvu phakathi kwengcuka. Ezinye zawuvela ngathi ziyakholwa. Ezinye zivela ngathi lento ithethayo nazo kuyo. Ezinye zivele kodwa nina hlakaniphani njengenyoka. Hallelujah. Ezinye zawuvela zivele ngathi hayi igusha kanti imvu le. Izegqoma izithi ivele uboma kodwa nxa ujonga ama ndimvu ingcuka le. Hallelujah. Nina ke hlakaniphani. Uyabaxhobisa uYesu akuzubalula everyday lendlela. Hlakaniphani ngoba ndinithuma phakathi kwengcuka. Ya qhubekela mem. Ngoko yibani nobulumko njengenyoka. Yibani nobulumko njengenyoka. Nilulame njengamahobe. Ningayithathi ukhohlakala kwenyoka. Nithathe ukululama kwehobe. Inyoka noma ingahlakanipha kodwa ikhohlakele. Ningakhohlakali njengenyoka kodwa ibani nobulumko njengayo. Kodwa ningabi namaqhinga. Ningabi namaqhinga. Njengehobe. Uzabathulula ngelo xesha uJesu uthi mabaye phakathi kwabantu. Yebo ntombi niyaphuma becaweni. Dibane nabantu ngabantu bathi nivelaphi. Nivele ecaweni. Into lonto le kodwa nina. Nihlakaniphe njengenyoka. Lithi bekade sihlala phelali, sihlala pheloshini, singakhonzi, singenzi into, bengasiyeki kodwa namhlanje siyenkonzeni bayaqala bavukelana nathi. Hlakaniphani njengenyoka boqili. Ningabi namaqhinga. Njengehobe. Ningasurvive ngamaqhinga ubomi benu. Umzalwana akasurvive ngamaqhinga. Ngoba amaqhinga uzasurvive namhlanje, umsuvela into yiyo. Uthi ba umzayi ndiyasithanda isazela sami siklini. Hallelujah. Ningabi namaqhinga. Hallelujah njengehobe. Kodwa nina hlakaniphani njengenyoka. Ngoba ndinithuma phakathi kwengcuka. Njengenizizimvu gqibezela mama sithanda zenqeleni. Verse 17. Yes. Balumkeleni abantu. Balumkeleni abantu. uJesu decide uma ngabazakalisele bezilwanyana ningabi namaqhinga njengehobe ngoba uyamazi umuntu unamaqhinga. Hlakaniphani njengenyoka. Hallelujah. Balumkeleni abantu.
namhlanje woyika umuntu uthi uyabona pha kuze umuntu aqine kaninzi because kuze umuntu olumkeleni abantu. Hallelujah. Yayingozi umuntu balungeleni ngabantu kwizimo zonke ekukhonzeni kwenu Thixo. Ningabi namaqhinga njengehobe, nihlakaniphe njengenyoka, ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcunga. Balungeleni abantu. Hallelujah. Bebekade ngicokola nje noDlamini apha izolo kanye izolo elinye. Ndithi hayi takankeleke ndiyehlunde ndiyaxaka kwatatambo. Apha ekukhonzeni kwami ngibanoka izinto ndiyazazi. Kodwa bengiqala ukuyiva le izolo. Yokuba bakhona amaKristu asindisiweyo nje anoYesu njengami nawe. Asindisiweyo aphakamisa uYesu ashumayela uKristu kodwa akholelwa uba ubhaptizo lomanzi into engekhoyo. Ndithi hayi manje njani? Bendiba noko nje noko sendidala ndilapha evangelini izinto ndiyazazi. Kodwa ndithi uvumu ngabantu izolo bethi hayi tata uyadukisa abantu. Ndithi udukisa abantu, ndidukisa abantu. Kuthiwa hey udukisa abantu. Indaba yobhaptizo yinto engekhoyo. Yayekwa yavalwa loo nto leyo. Akusayiwe emanzini ngokufumana kwakho uYesu ugqibile. Athi hayi nancama ndayibamba eqaleni nje indoda ndithi iyocakisela liyithethayo. Ngoba indenza andiphenduli yonke into social network ndiyathula. Kodwa kuthe ukuthi igqile into ngoba imali ndiyincathambele ngiyive kakuhle namhlanje ngoba ndiyaqala ukuyiva. Balunkeleni abantu. Enbahlakanipha ndibuza ngokuthatha khawundipha apha ke tata. A great commission. Izwi likaYesu lokugqibela Matthew 28. Uthi uJesu uqobo hambani niyokwenza abafundi zonke inhlanga. Enibafumeneyo nibabhaptize egameni lomsebenzi lomoya. Uthetha ukuthini? Xa nithi uYesu ufika kwakhe wakuvala ubhaptizo. Hallelujah. Uthi uYesu uyahamba emhlabeni ushiya umyalezo. Uthi enibafumene nibabhaptize. Uthi uthetha lento akayithethayo uJesu usuka khona naye emanzini. Uthi uvuma Johana ndifake ukuze kuzaliseke ubulungisa. Ivelaphi le mfundiso? Balungeleni abantu. Balungeleni abantu. Hallelujah. Hallelujah. Uthi hayi tata kaloku ubhaptizo egameni. Ndithi ubhaptizo njani egameni? Uthi hayi ubhaptizo zintathu indlela zobhaptizo ndithi zeziphi? Uthi ubhaptizo emafini, ubhaptizo emanzini, ubhaptizwe kumoya ingcwele, ubhaptizwe emlilweni. Hallelujah. Ndithi okay ndiyavuma ke. uJesu wayesithuma lona kuMateyu 28 uthi abantu esibafumene nincede nibabhaptize. Wayesithuma liphi? Ubhaptizo. Wayesithumela sibabhaptize egameni. Ndithi oqala kaloku mna ndiqiniseke uba wayesithuma sibabhaptize ngenamanzi. Because kaloku andakwazi ukubhaptiza umuntu mna emoyeni, nguye ubhaptiza abantu ngomoya engcwele. Anobhaptiza abantu emlilweni. Xa ndithi babhaptize ucela uba aningenziwa ndim ubhaptizo emntwini. Belo umfake emanzini engenziwe kuye naye. Hallelujah. Umoya uyicele ukudicide yena. Ubuye wamehlela nalona akudicide mna. Balungeleni abantu. Esingiyela nantombi kukhona zonke kodwa kawujonga useshe ube nehluzo. Lithi izwi kule lithetha kulo muntu. Hallelujah. Ndinithuma njengezimvu phakathi. Hallelujah. Yebo uqile kunehlakanipha njalo ngathi awazi into wena ngathi ubone ukuthi uThixo waye andazinto yela amadoda ayephengulula izibhalo. Hallelujah. Wafika enye indoda sesiyathanda sasiyakhothuka. Wafika enye indoda ngisasanda uguquka ngise excited.
Hey nam ndithethe zaphezulu ndithethe kum hey madoda ndinento abantu endlini yam kakhulu zani kwam unkosikazi wayengekho ehlala eKomani ndibabizele endlini bonke abazalwane fike ugcwale endlini yam ndipheke ukutya kube nintsi kudliwe uxoxe Yesu. Kwakhona enye indoda esiveketshileyo yayisuka eBhayi. Naw ndiwabizela ukuthi yasuka eBhayi nyantsifike sihlale endlini yam. Sathi ngasiteli phaa endlini yaqalisa ngathemba yayinomzimba omncinci. Yathi bazalwane ndinaso isibhalo yazithi hey wathula wonke umuntu endlini. Sajonga kuye sonke yabithi nalizwi. uYesu uthi nalizwi. uYesu uthi nalizwi. Yathi saqhubeka loo nhlangano leyo baphakama umuntu engakholwa phakathi wethu wakwethu ikhona phakathi wethu ambamba ngengalo waphuma naye phansi wathi ndingabhidiswa ngulo tsotsi lo akakholwa uyafana nawe. Thina sithi yemadoda lo mfana uyalazi izwi endinyane ndakayithatha seyifunda njani njalo. Uthi mna ndikamvala umlomo ngoku lo njengoba nimbona uba ngumprofethi ndikamvala umlomo ngelizwi nje liyi-1. Nyhani wayiphuma naye phandle wathi hayi geza wena mani wabuyela endlini waphuma wathatha omnye lo mfana wathi heyi akakholwa lo mntu nimmamela apha utata alumkeleni abantu. Haleluya. Taniswayo uJesu athi nakathetha anuzubabona ngokushumayela kakhulu anuzubabona ngokuhle nizawabona ngezikhawu. Uvele siphi isikhawu. Haleluya. Yabona la mfana bakamanyelwa umuntu wathi okay ndiyayiphahlaza. Wathi yebo tata kameni bakwami endlini thetha mina bakwami mina wayikhona oba bekhona nomkhulu wami kugcwele tebhulu endlini. Wathi mani lo mfana kakholwa mani lo uyafana nami zathi hey wena wazini. Wathi bendinaye ethaveni izolo lo mntu wathi thina unerigi ke la mfana nyana unkosi uyofunda license la ndawo wayithi uyofunda uthi lo mfana izolo bendinaye ethaveni uqonyiwe lelinye iwele izolo lo mntu pha. Nithethe ukuthina botata nimamela abantu abangakholwa. No yalo msinathi uthi ndiyakwazi uyageza ke wena. Uthi ndiyaxoka mfundisi izolo bendisela nawe wena uqonyiwe niwele pha ethaveni emalanga siyotshekha nawe. Alumkeleni abantu ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcungu hlakaniphani njengenyoka ningabi namaqhinga njengehobe. Haleluya. uJesu usikhululela lo myalezo lo bangcwele. Balungeleni abantu. Balungeleni abantu. Balungeleni abantu. Qhubeleka mama sithandaza. Siba mama sendiyathandaza funda uverse number 22. Verse 22. Yeah. Niyakuthiywa ngabantu bonke. Niyakuthiywa ngabantu bonke. Yabantu abamnyama banisenkonzweni namhlanje hayi wonke abantu bayayithanda loo nto nibe sendlini kaThixo. Niyakuthiywa ngabantu bawuqile. Bendithiyela nto yamafunda sithandaza. Ke lowo unyamezeleyo kude kube sekupheleni wosindiswa. Onyamezeleyo kude kube sekupheleni. Othini nabazalwane? Wosindiswa. Nina ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcungu. Balungeleni kabantu. Baninzi njengangoku nje basilapha kunabantu babekholwa badisappointwa ngabantu ukuze bahlukane noSento Jesu. Taniswayo uYesu ekhombisa abazalwane uthi lumkela nabantu ngoba lento niyiyo ningayilahla ngomso ngenxa yabantu. Ela siphakame sibeke izinyawo. Ndinithuma njengezimvu phakathi kwengcungu. Haleluya. Niyakuthiywa, niyakuzondwa
niyakutshutshiswa. Ningatshutshiswa ngoba nidle izono, ningatshutshiswa ngoba nimosha abantu, kodwa nitshutshisele igama likaYesu, nitshutshisele inyaniso eningene.